Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber U sesi metin okuma ve yazma çalışmaları yapacağız. Haydi bismillah diyerek başlayalım. Aferin sana. Evet, önce hece ve kelime çalışması yapalım mı? Sonra metine geçelim. Evet, önce arkadaşlarımıza hecelerin nasıl oluştuğunu, kelimelere nasıl dönüştüğünü öğretelim. Ne dersin? Bir de dersimizin sonunda dinimizle alakalı, İslamiyetle alakalı bazı kelimeleri de öğretmeye ne dersin? Süper derim. Süper o zaman. Haydi bismillah. Evet, şimdi burada U sesi geçen kelimeler var mı? Evet. Bu nedir? Uçak. Var mı? Var. Var. Horoz. Tavuk desen de çıkmıyor. Ayaz da değil. Tavuk. Tavuk da var ama Tavuk da var. Horoz da yok. yok. Bu ürü diyor sanki. Bu horoz. Üzüm yok. Ü var. U yok değil mi? Evet. Koyun. Var. Var. Koyun. Aferin. Çok iyisin. Dergine bakalım geçelim. Hadi bakalım. Mum direkt var. Var. Okul var. Bak gözüküyor galiba U. Görebildin mi şurada? Evet gördüm. Evet gözüktü. Okul var. Palet mi? Paletli ördek olabilir. Evet Kaz ördek. olabilir. Yok. Yok. Ku Var. var. Harikasın. Bak. Evet. Uçurtma. Var mı? Var. Ağaç. Yok. Koyun bir daha geldi. Koyunda var. Var. Çok güzel. Ördek. Yok. Ördek de yok. Harikayız. Evet. Bakın burada özellikle sizin için bazı görseller hazırladık. Bunların hepsinin başında var. Doğru mu? Evet. Oku bakalım ilk baştakine. Söyle. Uçak. Evet. Aferin. Aferin. Uğur böceği. Aferin sana. Uğur böceği. Şimdi burada başta mı, sonda mı, ortada mı? Ona bakalım. Ne dersin? Muz. Ortada. Aferin. Muz. Sonda nın var. Ondan öncesinde u. O yüzden Koyun. ortasında var. Aferin sana. U. Tutma. En başta. U. En başta U var. Harika gidiyoruz galiba. Evet, bakalım okuyabilecek misin? Un. Harikasın. Bir daha. Un. Un. Un dedim un çıktı. Evet. Ul. Ul. Aferin sana. Önce kelimeyi söyle. Çıkan kelimeyi. Uk. İşte bu. Harika gidiyorsun. Ben bunu ezber biliyorum. Harikasın. Önce un. Harika. Başta olsaydı mu. Aferin. Bakalım o da var mı? Lu. Lu. Ku. Ku. Çok güzel. U. No. Mu. Geldi mi? Geldi. Bir daha oku. Mu. Mu. Benim harfimin ilk. Evet. Aferin. Muhammed. Hadi bakalım. Okumaya çalışalım şimdi buradan. Look. Bir daha. Look. Lum. Aferin bir daha. Lum. Lun. Lum. Cool. Bir daha. Cool. Aferin. Kum.
Bir daha. Kum. Kum. Bir daha. Lum. Çok güzel. Bir daha. Lum. Mum. Bir daha. Mum. Mum. Lum. Mum. Mum. Lum. Evet. Şimdi burada çıkan hecelerimizi, üç harfli hecelerimizi bir daha okuyalım. Kum. Olmadı. Kul. Kum. Kuk. Bir daha bak. Hı. Luk. Aferin. Lum. İyi bak. Bu ne harfi? Kum. Kun. Bir daha. Kum. Lum. Lum yani. Lun. Bir daha. Lum demek istedim. Lum. Lun. Önce harflere iyi bak, tamam mı? Kuk. Kuk. Like'lasan kukla. Kukla olur. Seviyor musun kukla gösterilerini? Ben de çok severim. Kuk. La. Aferin. Baba, bizim okula palyaço girmişti. Hadi ya. Evet. Hadi bakalım. Güzel güzel izleyin, olur mu? Hı. Gösteri varmış 10 TL. Gidecek misin? Evet. Hadi bakalım. Güzelce eğlen inşallah. Nuk. Bir daha. Nuk. Çok güzel. Nuk. Mum. Mum. Biliyor musun mumun ne olduğunu? Evet. Evet. Çok güzel. Haydi devam edelim. Bakalım neler geliyor. U. Ulu. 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 Kul. Şimdi Kula. olmadı. Bak. Renkleri biz özellikle sizlerin heceleri daha kolay okuması için hazırladık. Önceki ilk hece, ilk renk. Önce bunu okuyorsun. Ku. Aferin. Sonra diğer heceyi. Le. Kule. Kule. Gördün mü? İşte bu kadar basit okumak. Kule. Ona. Olmadı. O. Onu. Onu. Sadece buraya odaklan. Tamam mı? Onu. Okul. Bir daha. O. Ku. Oku. Oku. Un. Lu. Un. Lu. Lu. Ku. Olmadı bak. Ne diyorum? Şurada dikkat edin. Ko. Aferin sana. Ku. Koku. Bir daha. Koku. Koku. Ku. Ka. Kuka. Aferin sana. Kuka ne demek? Onu da anlatacağım ben sana. Olur mu? Olur. O. Ku. La. Okula. Kulak. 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 Çok güzel. Şöyle. Evet Muhammed. Sen bana ne sormuştun? Ne sormuştun? Kukanın ne olduğunu. Oku bakalım ne yazıyor burada. Kuka. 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 Kuka ağacının meyvesinden. Bak bu meyveyi gördün mü? Bak ikiye böldüklerinde yarısını gördün mü? İşte bu çok özel meyveden tesbih yapıyorlar genelde. Nasıl? Anladın mı kukanın ne olduğunu şimdi? Anladım. Evet, çok güzel. Haydi o zaman dersimize devam edelim. Sorduğun şeyleri ben sana böyle güzel bir şekilde görsellerle anlatmaya çalışacağım. Hem öğreneceğiz hem Öğreteceğiz. işte benim oğlum. Zaten direkt gözüküyor. Evet, okul diyoruz ve okulumuzu çok Seviyoruz. seviyoruz. Göster kendini. Kumlak. Ol. Kumlak. Şimdi bu A harfi mi sence? Luk. Bir daha. Kumluk. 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 Bunu büyük bir kumluk yapıyorlar. İçine de kum koyuyorlar. İçine çocukları da koyuyorlar. Bir de birkaç tane kova koyuyorlar. Ne yapıyorlar çocuklar? Oyun.
oynuyorlar. Bir tane biz görmüştük hani. Evet. Sinemaya gitmiştik. Evet, orada çok güzel bir kum havuzu yapmışlardı. Kumluk. 10'luk. Onluk. Şimdi hadi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10. 11, Hani 11? 12, Burada kaç tane var? 10. İşte bu. Bak birden 10'a kadar sayılar birleşip neyi oluşturmuş? Onluk. Bir onluk oluşturmuş. Bu matematik konusu. Bunları da çok güzel bir şekilde arkadaşlarımıza anlatacağız. Ama şimdi geri gelmişken, sırası gelmişken okuduğumuz kelimelerin bazılarını sizlere açıklıyoruz. Ben 100'e kadar sayabiliyorum ama 100'ü geçemiyorum. Onları da öğreteceğiz, tamam mı? Hem öğreneceğiz hem öğreteceğiz. Hadi oku bakalım. En sevdiğim şey lokum. Gerçekten mi? Evet, Tamam. Hadi bir daha oku o zaman. lokum. Lokum. Direkt anlamıştım zaten şimdi. Evet. Ko, Bak şimdi bu O harfi midir sence? ku. Hı? Ku, Ku. Evet. kulak. Kulak mı dedin? Aa, kulak da geldi. Zaten kulağın neye şimdi biliyorsun. Hadi bakalım. Kukla. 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 Aa. Seviyor musun kukla gösterilerini? Kukla yazmıştı. Ben daha getirsen kukla olur dedim. Aynısı çıktı. Haydi devam edelim. Konak. Şimdi bu ne harfi? Konuk. Evet, bildiniz. Doğru cevap. Bir daha. Konuk. Ben Konuk. konuğun ne olduğunu Konuk ne demek? biliyorum ben konuğun ne olduğunu. Söyle ben de. Misafir. Misafir. Limonlu. Harikasın. Ela limonlu kek al. Çok güzel. Onluk. O. Oluk. Oluk. Evet. O. Hangi? Konum. Harikasın. Konum. Konum. Haydi devam edelim. La yani unla. Neyi? Lokumu. Lokumu. Şekerleyelim. Tamam. Hadi bakalım. Konu. Bu konu çok güzel. Konu. Evet. Devam edelim. Kumu. Evet. Bu ne? Bak şimdi. Çok güzel bir etkinliğimiz geldi. Boşlukları doldurmaca. Şimdi ne yapalım? Tamam mı? Sen sadece buraya odaklan, olur mu? Şuradaki yazıyı oku bakalım. Olan. Olan kimin? Şimdi komik olan kimin? Olma ihtimali var ama daha güzel bir seçim olabilir. Konumu, yeri, neresi? Konumu olan kimin? Bu da olma ihtimali var. Ama asıl olması gereken sence, oku şurayı bakalım. Tamam. Bir de burayı okuyalım bakalım. Kokulu olan kimin? Bence mantıklı. Bence de çok güzel. Kokulu olan kalem kimin? Mesela kokulu olan kimin? Evet. Şimdi burayı okumaya çalış bakalım. Hangisini getirmen gerekir sence? Ne? Bir daha.
Emin. Emin, harikasın. Emin bir erkek ismi midir? Evet, Emin bir erkek ismidir. Emine, Kız. kız. Emin. Ko. Dikkat et Kok. ortadaki harfi yanlış okuyorsun. Ku. Kuklan. Kuklan. Emin, kuklan, kokulu bitti. Ne diyebiliriz? Oku bakalım. Ko. Mik. Olabilir mi? Oo, çok süper. Evet, sen beğendiğin için bunu buraya koyduk. Emin, kuklan, komik. Devam edelim. Okan. Olmadı. Hiç acele etme. O. Sonra bunu oku. Ku. Şimdi bu üçünü Lan. lan değil. Lum. O. Ku. Olun. Aferin sana bir daha. Kokulun. Okulun. Okulun. Zaten komiği yazdık. Kokuluyu da yazdık. Ne kaldı? Şunu oku bakalım. Ko. Bu ikisini. Nu. Umu. Konumu. Okulun konumu Ne? ne? Oldu mu? Oldu. Harika. Etkinliğe devam edelim mi? Evet. Hadi bakalım. Ben seviyorum etkinliği. Şimdi. Ekmek şu tarafa 2 dakikada buldum. Ekmek ne tarafa? Ekmek şu tarafa. Gitti. İnek ne tarafa? İnek şu tarafa. Keman ne tarafa? Kemal şu tarafa. Bu tarafa mı? Evet. O zaman gitti. Nane? Nane şurada. Burada. Evet. Tamam, naneyi buraya götürdüm. Ekmek Şurada tam aşağıda. tam altında mı? Evet. Altında dedin ve kazandın. Vay. Bu ne? Kilim. Kilim. Nereye gider bu Şu kilim? tarafa gider. Kilim buraya gitti. Burada ne yazıyor? 50. 50. Şu Nereye gider? tarafa. Sol tarafa mı? Evet. Sol en başa mı? Evet. Sol en başa gittik. Çarpı oldu şöyle. Hadi bakalım. Kulak. Ne? Kulak mı bu? Evet. Buraya mı gider? Hayır. Nereye? O tarafa. Sağ, en, Aşağıda. aşağıda ve en, sağ en baş. Evet. Evet, devam ettik. Bu ne? Elek. Elek. Bu mu elek? Evet. Un mu elesek? Yok. Yok. Devam mı etkinliklere? Evet. Hadi bakalım eşleştir de göreyim. Hı. Önce bunu okuyacaksın. Anne. Um. Bak, önce renk. Unu. Ele. 2 dakikada buldum. Şu. 2 dakikada bulduk. Bu. Tamam. Emel. Etek al. Ay çok iyi. Gitti. Lale. Nine. Nineni. Anla. Buna. Hayır. Buna. Hayır. Ortaya mı? Evet. Hadi ortaya gittik. Etkinlikler hoşuma gitti. Hadi burada göreyim. Ali. O. Kalemi. Al. Buna mı? Hayır. O zaman buna. Hayır. O zaman buraya. Hayır. Burası. Evet. Neresi burası? Kalem. Kalem. Nerede duruyor? Şurada. O kalem burada duruyor. Peki başta mı duruyor, sonda mı duruyor? Nerede bu? Ortada. İşte buydu aradığım cevap. Asıl sen bulamıyorsun. Özür dilerim. Okan. On. Mum al. Burada. Hayır. Nerede? Evet o. Hangisi bu? Mum o. Mum mu bu? En yukarıda mı? Evet. En yukarıdakine gittik o zaman. Mine. İle. Ali. Ele. Bu. Hayır. Ali bu mu? Mine de bu. Olmadı. En aşağı mı demek Evet. istedin? En aşağı dedin, evet dedin ve yarışmayı Vay, bir etkinliğimiz daha geldi. Mine. Emine. Bak, Emin de Emine oldu. Gördün mü? Hadi bakalım. Emine limon alma. Nereye gider?
Şu tarafa, şu tarafa. Şu taraf değil. Artık yön söyleyeceksin. Sağ. Neresi burası? Sol. Hangi elinle yazıyorsun? Orası neresi olur o zaman? Sağ. En yukarısı mı en aşağısı mı? En yukarısı. İşte bu. Söyle bakalım. En yukarısı. En yukarısı sağ. Beğendim bu kelimeyi. Tam Lemon. karşısı. Heh. Ekmek al. Sağda. En Solda. sağda. Bak, Sağda. bu taraf sağ. Anlaştık mı? Anlaştık. Peki. Çat. Aşağıda mı? Evet. Altta mı üstte mi? Aşağıda. Altta. Artık bunları da söylüyorsun, tamam mı? Hadi bakalım. Bam. Altta, yukarıda, üstte, aşağıda, ortada. Evet. Vay. Bir etkinlik daha geldi. Hadi çabuk çöz bakalım. Emel. Ko. Kulu. Elma al. Evet. Nereye gider? Sağda en aşağıda sağda. Sağda en aşağıda dedin. Ve bildin. İlke. Mumlu. Bak olmadı önce. İlke. 2. Mumluk. Alma. Alma dedim. Tamam almadı. Nereye gidecek? En yukarı. Hayır. Evet. Neresi burası? İkisinin. Arası. Evet. Sağ ikisinin arası. Evet. Sağ ikinin arası kabul, ortası kabuldü. Okan. Unu. Elekle. Elekle. Ele değil mi bende? Hadi Okan'ın elesin. Evet. Nereye gider? Neydi? Ne taraf bu taraf? Sağ. Nereye? Üste mi, alta mı, başa mı, sona mı? Üste. En üstte Sağ mi? en üstte. İşte bu. Harikasın. Vay ben bunları sevdim. Buldum bile. Hadi. Okumadan. Melek o kukla. Harikasın. Nereye gider? Sağ taraf en yukarısı. Sağ taraf en yukarısı. Püf, konuşamadım. Harikasın. Hadi. Mine. İle. Ela. Okula. Evet. Sağ. Evet. En. Aşağısı. En aşağısı sağ. Kabul. Anne. Limonlu kek al. Aferin. Allah limon çıkmıştı. Limonlu kek al dedim, o da çıktı şimdi. Evet. Şunu bir bu nereye gidecek? Evet. Sağa. Sağa en ortası. En ortası. En ortası mı denir? Ortası mı denir? Ortası. Bence de harikasın. Evet. Çok güzeldi. Bakalım bu kim? U sesiyle alakalı bir isim söyleyebilir misin bana? Umut. Harikasın. Harikasın. Umut dedim, umut çıktı. Umut dedin, umut çıktı. Ben bayılıyorum gençler benim. Evet. Şimdi bak. Dinimizle alakalı bazı kelimeler var. Hadi, çok merak ettim. Hemen geçelim. Gerçekten mi? Evet. Acaba ne? Hadi başlayalım o zaman. Oku. Dinimizin ilk emri nedir bilir misin? Bileyim, oku. Çaktın çünkü çok iyisin. Yani ma. Çok Ulema. güzel. Ulema. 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 Harikasın. Bunu birazdan açıklayacağım sana. Okumak. Okumak çok güzeldir. Evet. Arkadaşlar işte bu. Okumak nedir? Çok güzeldir. Ben okumayı çok seviyorum. Harikasın. Alim. Olmadı. A'yı biraz uzat. Alim doğru. Ama ben burada şunu demek istedim. Alim. Alim kimdir bilir misin? Bilim hafızlara alim deniyor. Oo benim canım oğlum. İlmi çok olanlara Alim. alim denir. Güzel okuyanlar, Allah'ın dinini öğrenenler, Allah'ın istediği şekilde yaşayan kişiye
Alim, ilmi de çok olan. Peki bir tane alim. Alim. Peki alim birden fazlaysa 10 tane alim. Ne deriz buna? İşte burada. Hadi bir daha oku. Ulema. Ulema denir. Alimlerin çoğulu. Mesela çocuk çocuklar gibi. Tek çocuğa çocuk deriz. Çocuklara çocuklar deriz, değil mi? Alim, ilmi çok olan, Allah'ın istediği şekilde yaşayan. Bu bir kişiden bahsettik. Peki bunlar çoğulsa ne deriz bunlara? Ulema. Aferin oğluma. Harika gidiyoruz. Evet. Kelam. Kelam. Ne demektir kelam? Kelam. Konuşmak. İşte bu. Allahu Teala'nın da aynı zamanda sıfatlarındandır. Ama Allahu Teala Hazretleri sese ihtiyaç duymadan konuşmasına kelam diyoruz. Allah'ın Celle Celaluhu'nun bir sıfatı. Anladın mı? Anladım. Harikasın. Emek. Emek nedir bilir misin? Bilmem. Bir işi yapmak için harcanan beden gücü. Bak bir şeyi buradan kaldırdım böyle. Bir emek harcadın. Okumak için oturdun, ders çalıştın. Arkadaşlarına bir şeyler öğretebilmek için vakit harcadın. Önce bilgisayarda bir şeyler yazdın, sonra araştırmalar yazdın, sonra bunları renklendirdin, bir emek harcadın. Anladım. İşte bu benim oğlum. Harikasın. İnşallah bizi dinleyen... Çok uzatmak istemedim de. Tamam, anladıysan sorun yok. Beyin gücü, düşünce gücü, beden gücü, bir işin yapılması için harcanan güç. Evet, devam edelim. Galiba son 2 tane kaldı. Aynen öyle. Bitiriyoruz dersimizi. Amel etmek. Allah'ın buyruklarını yerine getirmek. İşte bu. Bak, salih amel diye bir şey duydun mu? Salih amel duymadım. Duymadın. Nedir biliyor musun salih amel? Namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek, aileye güzel davranmak, iyi davranmak, insanlara yardım etmek, arkadaşlarınla güzel geçinmek, güzel söz söylemek bir ameldir. Anladın mı? Anladım. İşte bu. Anladıysan sıkıntı yok. Vay, bu da çok güzelmiş. Kul. Biz Allah'ın kullarıyız. Bizi Allah yarattı. O yüzden biz onun neyiyiz? Kullarıyız. Çok güzel. Çok güzel. Evet. Bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Bir dahaki dersimize görüşmek üzere. Ödevlerinizi yapmayı ve dersinizde çalışmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.